بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн, иншааллагь, ваъзабыз чакъырыв. Аллагьу Таала Къуранда айтагъанда йимик: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم. Сиз кёмекчи болугъуз деп Аллагь буюра. Не затгъа? Яхшы ишлеге ва Аллагьдан къоркъма чакъырагъан ишлеге. Ай, дин якъдан чакъырсын, сюйсе бир юртну пайдасына, гьукуматны пайдасына, халкъны пайдасына, бир яхшылыкъгъа чакъыргъан заманда барыгъыз да шонда ортакъчы болуп, кёмекчи болугъуз дей. Муну да айтагъаным, Аллагь буюрса, тангала, суббота гюн, Торкъалида уллу мажлис болажакъ. Бары да халкъны чакъыргъан, бары да межитлеге, имамларына да билдирген. Мен эсиме гелмей бир имам да къалгъандыр деп. Шо бары да имамлагъа буваргъан, халкъыгъызгъа да буварыгъыз, бек билдиригиз. Вёре-вёре халкъ гелмей къалмасын. Шолай уллу сав Дагъыстанда, айрокъда къумукъ алимлени жыйып, шолай мажлис этме сюе. Гьали сизге, иншааллагь, англатма сюемен, негер биз барма тарыкъбыз шо мажлисге. Биринчилей, гьали Аллагьу Тааланы буйругъун эсгердик. Аллагьу Таала бизин буюра, башгъалар чакъыргъынча биринчилей Аллагь чакъыра шолай мажлисге. О мажлис, онда кёп уллу алимлер бола. О мажлисде Аллагьны эсгермек бола. О мажлисде илму бола. О мажлисде бары да халкъ бирче этеген дуа бола. Шолай мажлис, шо сени гюнагьларынга кафарат болмагъа себеп болгъан, ахыратда да талайлы болагъан, дюньяда да талайлы болмагъа болагъан себепдир шо уллу мажлислер. Шолай мажлислеге бармай, Аллагьу Тааланы герти кюйде юрегинде сюегенлер тюгюл эсе. Гьадислерде эсгере Аллагьу Таала: «Мени къулум магъа бек ювукъ болмас, мен оьзюгер борч этген затны этгенде йимик», — деп айта. Ай, Аллагьу Таалагъа лап бек ювукъ болагъан ёл, биринчилей борч затланы этме тарыкъсан. Сонг айта арты булан: «وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل». Борч затланы да этген сонг, мени къулум дагъы да ахтарып яхшы амаллар, сюннет затлар, зувап затланы эте туруп таймас деп айта. Ай, шоланы излей туруп, ахтара туруп, бара туруп, «حتى أحبه», мен ол адамны сююп тюгюл эсе дей. Аллагьу Таала айта: «Мен шо адамны сюемен», — дей. «فإذا أحببته», Аллагьу Таала сюювю сени де, мени де сюювюм йимик тюгюл. Аллагь сюйсе сени, Аллагьу Таала айта: «Мен шону эшитеген ери болуман, гёреген ери болуман». Ай, ондан мурат, Аллагьу Таала сени адамлар эшитмейген затланы эшитежексен. Адамлар англамайгъан затны тюз кюйде гьакъылынг ишлеп, тюз кюйде англажакъсан. Аллагь гьарам этген затгъа сени нафсинг тынглама сюймежек. Оьзю. Бизге неге къыйын гьарам затлардан сакъ болмагъа? Неге тюгюл эсе, нафсибиз шону бек сюе. Амма Аллагьу Таала сени сюйсе, сен шолай яхшы ерге бара туруп, сен оьзюнгню чархынг сюймейген бола шолай затланы. Къолу болурман деп айта Аллагьу Таала, ону да маънасы, шо къолу да Аллагь сюймейген гьарам затны этмей, урламай, биревге зулму этмей, урмай. Шо бир яхшылыкъгъа тюгюл эсе, къолу да юрюмей, аягъы да юрюмей. Гёресиз, нечик уллу баракатлы затдыр яхшы ерлеге айланмакъ. Гьали, къардашлар, гьар муъмин адам къыямат гюн сагъа шафаат. Сен шону танып, шондан ёлугъуп, мунда дюньяда танысанг, къыямат гюнде де сагъа шо ёлугъуп, сагъа кёмекге себеп болагъан зат. А алимлени танымакъ о нечик уллу затдыр. Гьали биз гьар ким оьзюбюз ойлашып къарайыкъ, бир 5 секундгъа. Сен алимлерден нече адам таныйсан? Къыямат гюн гьарли болсанг, нече алимни билесен бармагъа? А гьали энни сен бириси ягъын ойлашып къара гьали. Нечакъы сарынчыланы билесен, нечакъы артистлени билесен. Жагьаннамгъа бармасы ёлдашлар тарыкъ болса, барып боласан ёлугъуп болагъан. Амма алимлени, «أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون», дей Аллагьу Таала. Оьзлеге йиберилген Аллагьны элчисин олар танымаймы деп айта. Аллагьны шо элчилери йимик бары да алимлер. Алимлер Пайхаммарны алайгьиссалату вассаламны варислери. Алимлеге къарамакъ Каабагъа къарамакъ йимик дей. Нечик уллу зувап болагъан затдыр Каабагъа къараса. Янгыз Каабагъа къарамакъ ибадат. Алим адамгъа къарамакъ да ибадат дей. Муна шолай мажлисге чакъыраман сизин, къардашлар. Бизге тапшурулгъандан гёре, иншааллагь, оьзюм де къаст этемен ва сизге де бек буюраман, къардашлар. Къардашыгъыз, къызардашыгъыз бар буса, гёрегиз, гёрегиз. Неге айтагъаным да, эгер бир уллу ярмарка болса, яда бир уллу сарынчы геле буса, минглер булан халкълар жыйыла. Биз, бусурманлар, бизин сюювюбюзню ислам динге гёрсетме тарыкъбыз. Нечик арив эди Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны чечнеде мажлисине тегенде адамлар байракълар да салып барагъан заманда. Сен биревге тапшурмай, оьзюнг де шо ислам динни байрагъы болуп юрюме Аллагь насип этсин барыбызгъа да, я Аллагь. Аллагьу Таала айта: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب». Ким Аллагь абурлагъан затны абурлап гёрсетсе, Къуран болсун, алим болсун, шолай зикру мажлис болсун, илму мажлис болсун, шо оьзюнде бар гьюрметни оьзю болагъан чакъы гёрсетсе, шо ортакъчылыкъ этип, шо не затны англата? Шо иманы юрегинде бар экенни англата деп айта. Шо адам сюювюн англата. قال أحمد بن حرب, пайдаларындан эсгерейим: «ليس شيء أنفع لقلب العبد», адамны юрегине дагъы бек пайдалы зат ёкъ деп айта. «من مخالطة الصالحين», яхшы адамлагъа къошулма йимик. «والنظر إلى أفعالهم», шо яхшы адамлар этеген затлагъа къарама йимик деп айта. Лап да юрекге пайда береген зат. Ай, иманынгны артдырагъан зат. Барыбыз да гьарлыбыз иманыбызны артдырмагъа. «وليس شيء أضر على قلب», адамны юрегине дагъы бек зарал этеген зат ёкъ. «من مخالطة الفاسقين», пасикъ адамлагъа, динни юрютмейген, бузукъ адамлагъа къошулма йимик. «والنظر إلى أفعالهم», олар этеген затлагъа къарама йимик. Гёремисиз? Къошулсанг, къарасанг, двойной уллу бола балагьы. Къарасанг не бола? О кепде яхшы адамлагъа къарасанг ва къошулсанг, ону баракаты да, зувабы да уллу бола. Неге тюгюл эсе, адамны табиаты урлай. Дюньягъа бакъгъан адамлагъа, гьарам затны юрюген адамланы гёрюп турсанг, сен де, гьатта сен шолар йимик болмаймысан да, къатты тургъан уланмысан да, я сен оьзюнг этеген ибадатларынг гючюн тас этесен. Я олар олай тургъан сонг, онча бек белсене алмасам, магъа да ярар деп, шолай зайып боласан. Амма олагъа ошасанг, шолар булан бирче жагьаннамда боласан. Она гьана яхшы адамлагъа къарамакъны баракатлардан бириси. Лукъман бин Гьаким айтгъан, бек гьикматлы, Аллагьу Таала Къуранда макътагъан адам. Уланына айта: «جالس العلماء بركبتيك». Алимлер бар ерде олтур, тобукъларынгны тийдирип деп айта алдына. Ай, шончагъа да эдепли ювукъ барып токъта. «فإن الله يحيي القلوب الميتة بالحكمة». Аллагьу Таала оьлген юреклени деп айта. Оьлген имансыз юреклени. Оьлген юрекге санагъан. Шоланы тиргизе, сав эте, гьикмат булан деп айта. Гьикмат не затдыр? Аллагьны каламындан, Пайхаммарны гьадисинден, саллаллагьу алайгьи ва саллам, уллу мудрас бармы? Шону булан янгыдан юрегингни имандан сав эте деп айта. Нурландыра. «كما يحيي الأرض الميتة بوابل السماء». Бир къургъакъ, ярылгъан топуракъны Янгур гелсе, нечик ачылып, яшыл болуп къала. Муна гьана яхшы мажлислеге бармакъны себеби, юрегингни иманын янгыртма сюемисен. Неге тюгюл эсе, боьрюлер де маллардан айрылгъанын тутуп ашай. Шайтанлар да шулай айрылгъан халкъны бек адашдыра. Сонг да, къардашлар, гьеч халкъ, деп айта гьадислерде, жыйылмас бир ерде, шолагъа Аллагьу Тааладан тынчаймакълыкъ тюшюп тюгюл эсе. Ай, юреклерине рагьатлыкъ, къыйналып турамса юрекде, ялкъып турамса яшавдан, Аллагьу Таала шону юрегин ача. Шо чечеклер, розалар нечик ачыла. Шолай бола яшав. وغشيتهم الرحمة. Аллагьны рагьмусу тюше дей. Сен уьйде олтуруп гечмекни тилеймисен, Аллагь гечмей буса, шо кёп халкъ бар ерде Аллагьу Таала айырмай. Кёп яхшылар бар чы. Шоланы дуасына жавап берегенде Аллагь чомарт, сени де айырмай. Сени де шоланы арасына къошуп, сенден де гечип къоя. Дагъы уллу рагьмат тарыкъмы? وذكرهم الله فيمن عنده. Аллагь оланы эсгерер оьзюню янындагъы малайиклерине деп айта. Шолай Аллагьу Тааланы кёкдеги малайиклерине ерли бар деп айта. Ер юзюнде айланагъан, излейген шолай яхшы мажлислени. Къардашлар, олай алимлер булан олтурмакъ гьар заман болмай. Гьар заман онгайлыкъ да болмай олай. Шолай вакътилерден хантав болмай къуршалма тарыкъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны Маккадан Мадинагъа гелеген заманда асгьабалар нечик къаршылагъан, пайхаммар геле деген заманда? Нече гюн эртен чыгъып, бугюн геле аламыкен деп, тюшню къызыву яллав болгъунчагъа къарай болгъан, о вакъти гьали етише алма тарыкъ, етише алма тарыкъ деп. Сонг къайтып, артындагъы гюн шолай чыгъа болгъан. Шо къаршыла, пайхаммарны абурун этейик деп. Къатыны, къызы, яшы, къарты бары да чыгъа болгъан. Муна ана пайхаммарны даъваты. Янгыз бир алимге, магъа да, огъар да тынглап турмай бир-эки межитдеги. Балики мен зайыпмандыр, балики менден сизге етишмейдир. Бир-бир адамлар бар, баракатлы адамлар. Айтса сёзю юрегинге батагъан ва яшавунгда унутмайгъан. Шолай мажлис, онгайлыкъ, гьар тюрлю алимге тынглап, оьзюнг сонг арив шону артындан юрюп, шону насигьатларына тынглап турмагъа бир сагъа шанс. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات. Аллагьу Таала къыямат гюн айта: муъмин эргишилени, муъмин къатынгишилени гёрежексиз, оьзлени нуру алды булан юрюй туруп деп айта. Шолай, муна ана шо мажлислер, нурдан толгъан мажлислер. كل بني آدم خطاء. Бары да адамлар хатагъа тюшебиз, менден башлап. وخير الخطائين التوابون деген. Лап да хаталагъа тюшегенлени яхшысы тавба этип Аллагьгъа къайтагъанлар. Къардашлар, муна гелеген Рамазан ай, 10 гюн де къалмады. Тавба этип, онгарылып, арив зарядка алып, дагъы шу сав Рамазан ай битгинче шонда эшитген гьар тюрлю насигьатлар булан дагъы эринмей, ялкъмай, Рамазан айда Аллагьу Таала сюеген кюйде чыкъмагъа барыбызгъа тавфикъ берсин, я Аллагь. Къардашлар, бир-эки гьадис айтайым Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. Шу мен айтагъан затланы дагъы да токъташдырмагъа. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله. Ким бир авруйгъан адамны, бир адамны гёрмеге барса, дей. أو زار أخا, яда буса бусурман къардашына, бир бусурман къардашына зияратгъа барса, ناداه مناد, шол адамны чакъырар. Гьар кимни оьзюню айрыча шо баргъан адамны. Не деп чакъырар? Ким чакъырар? Аллагьны чакъырывчулары, Аллагьны малайиклери. بأن طبت وطاب ممشاك. Сагъа айрыча айта. Нече де арив зат этдинг, нече де уллу зувап болагъан затны этдинг. وطاب ممشاك, нече де арив ёл салдынг деп айта, яхшы якъгъа багъып. وتبوأت من الجنة منزلا. Женнетден сагъа бир ер онгардынг деген. Эгер айтса сизге, Москвагъа барса, бир план бере десе, барыбыз да чабажакъ эдик. Ма, Москвада тюшюп турам, план алып къоймагъа деп. Аллагьу Таала женнетде ер беремен деген. Аллагь учун бусурман къардашына зияратгъа барса. Онда нечакъы бусурман къардашлар бар, нечакъы уллу алимлер бар. Шулай уллу мажлисден къалгъан адам, муна шулай дуалардан магьрюм къалгъан адамлар бола. Шолай, أو طهرت من الذنوب, гюнагьлардан тазаландынг деп де айтар дей. Сонг да айта гьадислерде: إنما مثل الجليس الصالح, яхшы адам булан олтурмакъ, мискилер, арив ийислер сатагъан адамны къырыйында олтурсанг нечик бола? Шо адам чомарт адам буса, сагъа шо мискинден бере. Яда шондан сатып аласан, алмасанг да олтуруп турсанг, арив ийис геле чархынга шону къырыйындан чыкъгъан сонг. Шолайдыр яхшы мажлислер деген. Амма яман адамны къырыйында олтурсанг, шу отну къыздырагъан, темир къыздырагъан адамны къырыйында олтурсанг, нечик яман ийис геле сагъа. Шолай яман мажлисден яман зат ёгъа, сюйсенг де, сюймесенг де. Дагъы да гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: الرجل يحب القوم ولما يلحق بهم. Бир адам бир адамны сюе, но оланы даражасына етишип болмай дей. Къыямат гюн нечик болур деп асгьабалар къыйнала болгъан. Сиз женнетде оьрде боласыз, Пайхаммар, гьей Аллагьны элчиси. Биз энишде болабыз. Дюньяда сени гёрегенде йимик онда да гёрме сюебиз деген заманда, المرء مع من أحب. Гьар ким кимни сюйсе, шону булан болар деген. Сен алимлени гёрюп танымасанг, нечик сююп боласан дагъы оланы сен? Сен оланы билмесенг. О саялы шолар булан болма сюемсенг, шоланы танымакълыгъынг кёп этме тарыкъ. Шу гьадисден де англашыла. Къардашлар, узакъ айтып да не айтайым? Англайгъан адамгъа, оьзюню динин, дюньясын, ахыратын ойлашагъан адамгъа шу да таман. Аллагьу Таала къабул болгъан дуалар болмагъа шонда, арив, баракатлы насигьатлар юрегибизге тиеген, иман ёлгъа тюзлейген Аллагь насип этсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.